Абон Тугъанты Махарбеджы номыл музейы байгом уыдзӕн равдыст «Ангелы-хранители», зӕгъгӕ. Мадзал сбастой Аланийы аргъуыды 1100 азы бонимӕ. Скульптурӕ, графикӕ, нывкӕнынады экспозицийы сӕ куыстытӕ равӕрдтой Уалыты Захар, Черчесты Таймураз, Кцойты Юрий ӕмӕ ӕндӕр зынгонд дӕснытӕ. Сӕйраг темӕ уырнынад ӕмӕ уӕларвон зӕдтӕ адӕймаджы царды ӕмӕ паддзахады цы бынат ахсынц. Уӕлдай ӕргом аздахӕн ис Къостайы ныв «Ангел скорбящий-мӕ». Экспонаттӕ фенӕн ис ӕстӕм ноябрьмӕ, бӕрӕгбонмӕ ма рауагътой 17 чиныджы «Аланская библиотека» серийӕ. Фыст дзы ис ирон адӕмы историйы чырыстон дины ахадындзинад. Книги изданы Северостинским издательством «Ир» и включают в себя целый ряд исторических документов, научно-популярной литературы, исследований, музыкальных произведений, наглядно демонстрируют историю христианства в нашей республике. 14 сентября в 15 часов в Северостинском государственном академическом театре пройдет первое концертно-культурное мероприятие – это торжественная презентация серии «Аланская библиотека».